to was pięknie wyfejrajzuje. Są my w Muzeum Chleba, a wedle jest to chłop, co go podziwią. Ja mu padała, że ją mało chłopów podziwią, to jest ten, co go podziwią, pan Piotr Mankiewicz, jedyny chyba w Polsce właściciel prywatnego muzeum o tak wielkiej skali i tak olbrzymich zbiorach. Panie Piotrze, jaki był początek? Ja go znam, ale wy go powiedzcie. Ale to nie jest jedyny, ponieważ jeżeli coś się robi, to trzeba o tym mówić, po prostu nie chwalić się, tylko mówić. Powoduje to, że następnie też coś robią. I już przynajmniej powstało 5 takich samych obiektów moich znajomych i w Pleszewie, i nad morzem. To jest największy sukces, że ludzie zaczynają się ruszać, że ludzie zaczynają coś robić. Wszyscy się śmiali, jak ja mówię, że chcę wybudować muzeum, każdy mówi, a kto ci przyjdzie do muzeum? Ale początek, bo ten początek właśnie, jest piękny. Ten początek, ja mówię, spróbuję, może na autobusie. Jak muzeum zostało otwarte, to przyjechało w ciągu roku 44 000 ludzi. Wszyscy byli zaskoczeni, każdy jeden do drugiego dzwonił, jedź, zobacz, przeżyj to. I to jest najważniejsze. To jest ten początek. Muzeum zostało otwarte w 2000 roku. 2000 rok był rokiem milenijnym. Milenijnym nazywał się betlejemskim, a Betlejem to znaczy dom chleba. I wszystko idealnie się udało. I w ten sposób zostało to muzeum wybudowane i ciągle się powiększało. To ciągle coraz więcej ludzi przybywało i powiększa się następna sala i muzeum już w tej chwili istnieje prawie 16 lat, żeśmy obchodzili, odwiedziło nas około 600 000 ludzi. To jest bardzo, bardzo dużo jak na muzeum tej wielkości. A jakie 2 czy 3 artefakty, jakie 3 rzeczy były na początku? Bo wyście mi to kiedyś gadali, ja to całe pozwy dostać. Nie wiem. Powiedzcie, co to było. Żeście te maszyny ocalili od zapomnienia. Tak, bo to była jedyna okazja. Następowała modernizacja piekarń. Wszystko, co zostało przez setki lat było w tych piekarniach, teraz wszystko powstaje nowe. I to wszystko trzeba wyrzucić stare. I była jedyna okazja, żeby pozbierać te maszyny i pokazać ludziom, żeby następne pokolenia mogły też oglądać te wszystkie maszyny. Dlatego muzeum należy do szlaku zabytków techniki. Dokładnie tak. I wyście to ocalili. To teraz my was zaproszony na taką dłuższą sztrekę po tym muzeum, ale sami musicie też przyjść. No idziemy do tego. Jak się sam podziwiacie naokoło na te wszystkie geryty, one są wszystkie związane z chlebem. Ja tak na chybił trafił Rzyma do ręki to, bo tak się myśla, że to jest jeden ze starszych, albo się myla. To jest słomionka, ale nie ze słomy. Kiedyś były ze słomy, jak się w domu raz w tygodniu piekło. Ale potem jak się codziennie piekło, one się szybko spleśniały, trzeba było wyrzucić i były wtedy zastępowane z tymi koszyczkami. Przy czym ja zakładam, bo ludzie kupują chleb w markecie, nie? Ja zakładam, że ludzie nie bardzo wiedzą, po jakiemu jest forma drzewiana. W tym się piekło, powiedzcie to. Nie. Tu się wkładzie i tutaj ciasto rośnie. Potem bierze, podrzuca na łopatę i wrzuca do Czyli to jest takie do formowania, kształtu. ale potem tam to trzeba wyciepać, Tak, nie? są różne właśnie, jedni podrzucają, a drugi łapie, albo się przewraca. A co sam z tych wszystkich rzeczy, które macie, waszym zdaniem jest takie richtig, coście tak musieli się uchodzić, uszukać? Do czego ta maszyna była? Wszyscy się, No właśnie. piekarze się zawsze pytają, do czego ta maszyna? Żaden piekarz nawet nie wie. A to jest maszyna do chrupania miechów. Do czego? Do chrupania miechów. Czyli co, jak miech ze łąki był zakurzony, Trzeba go było wyczepać. to był taki odkurzacz do Tak, miecha. tak, żeby mąka się nie marnowała. No ale ja. To się wkładało i to chodziło, trzepało. Kręciło się, to się trzepało. Ręcznie. Kręciło się ręcznie, a worek się tu wkładało i mąka spadała na dół i znowu do chleba. Ja by na to nie przyszła. No. Wy musicie... Piekarze też na to nie przychodzą, też się dziwią, że to jest maszynka do czepania tego worku. Ja muszę wam padać, wy sam musicie przyjść, bo my sam no, kołyścineczki pokazujemy.
Wiecie, są my w Muzeum Chleba, no ale Panie Piotrze, co sam robi, jak dobrze widzę motocykl? To nie jest motocykl, bo to jest motorower, bo ma pedale. A jaka to jest marka? NSU z 40 roku. Piekarz jak upiekł chleby, to musiał je zawieźć do klientów. Klienci byli wygodni. Miał koszyk na plecach i rozwoził te chleby. To jest właśnie taki motocykl do rozwożenia chlebów. Richtig, a mnie zabozna robicie. Zresztą, no, richtig, roznosili, rozwozili chleby, jak gdzieś dalej Motocykl było. do chleba, no patrzcie. I sygnał. I sygnał.